Kas sul on palavik? Kas sa tead, miks sul palavik tekkinud on? Ma ütlen sulle. Sul on palavik tekkinud sellepärast, et sinu kehasse on tunginud võõrorganismid ja su keha proovid nendest jagu saada. Palavik ise ei ole sinu vastane. Palavik on relv, mida sinu enda keha kasutab selle jaoks, et haigus tekitajast jagu saada. Nii et kindlasti ei ole mõistlik palaviku tekkimisel esimese asjana oma enda kehale vastu töötada, palaviku alandajad sisse võtta ja sama hooga tööl või koolis edasi käia. Selle asemel tasub aeg maha võtta. Vanasti arvati, et kõige efektiivsem viis, mida teha, kui palavik tekib, on mässid ennast tekkide sisse kasukas peale tõmmata. Seda ei maksa teha. Sellega ajad enda kehatemperatuuri veel kõrgemaks ja olukord võib käest ära minna. Vastupidi ei maksa samuti teha, ei maksa ennast kohe külma vanni kasta või jääga üle valada. Need on hädaabi meetodid, mida kasutatakse eluohtlikes olukordades, et liiga kõrgele läinud temperatuur alla saada. Kõige tõhusam viis, mida palaviku vastu teha, on see, et jääda lihtsalt koju, mitte minna tööle või kooli, kus teiste haigete inimestega kokku puutud, ja rahulikult taastuda, mõnusas toatemperatuuris. Mõnikord võib aga juhtuda, et sinu keha on nii suures hädas, et keerad temperatuuri nii kõrgeks, et tuleb ikkagi palaviku vastu midagi ette võtta. Kuidas aru saada sellest, kas palavik on liiga kõrge? Kõige parem näitaja on sinu enda enesetunne. Kui sa tunned ennast nii vastikult, et ei kannata enam üldse olla, siis tuleks midagi ette võtta. Kõige tõhusam asi, mida palaviku vastu kasutada, on paratsetamool. Arsti teaduslik kogemus näitab, et see on sama efektiivne kui teised palaviku alandajad, aga sellele esineb vähem kõrvaltoimeid. Kui videost oli sul abi, siis pane meile like ja anna kommentaarides teada, kuidas sina oma palavikust jagu oled saanud.